Selamat betemu baru kitai tuan. Selamat betemu. Tu cherita aku sehari nya tu tuan 22 hari bulan 6 2026 kemari tuan. Kena ke apa hari apa tuan hari Satu ya tuan. Hari Satu uhh bejalai melawat ku enggau anak ku tu tuan. Melawat kebun ku jaku tuan ngabah kebun ke bukit kin kumbai kami nama. Bukit Rundai tuan nih kebun lada Rundai tuan kelia maya taun 2006 kelia 2026 tuan 2006 kelia benung benung musim empa ujan musim nya kelia tuan dah taun 2000 lah tuan bukai 2006 taun 2000 kelia tuan lada agi mayuh ditu tuan rami ditu kelia tuan ba bukit tu kelia orang agi bekebun tuan agi belada maya nya harga lada 26 sekilo tuan. Ari dari ari apa berapa kilo niki ngagai 26 kira berega meh nya tuan nih uhh loaded ga mensia maya nya jalai ke rundai bedau lama dah digaga orang tuan gaga ngena chara begelumu bepupu duit tuan nih bisi 100 pintu ataupun 50 pintu kelia tuan ulih tengah besikal jalai tu kelia tuan jalai ke kebun ke bukit tu tuan rindu ke bukit tu tuan uhh tu lada ku taun 2000 berapa meri tuan nih enda ingat di ku. Lada tu ka bukit tu ka ngagai kebun lada ke ratan lada lama ku suba kebun kami suba taun 2000 berapa enda ingat agi ku meh tuan 2000 belasan lah 2016 ke 2017 maya nya tuan lada tu tuan niki katai kai lama dah nadai kebun tuan lama dah nadai ditu tu semadi ngabai ke ngabai buah ku jaku ngabai buah rian meri ne ngiang ke langkau tuan balat pengerepa dunya di tuan. Agi kelia rindu meh dulu tu tuan. Tu ti kitai ke ngadu ka pengawa nya mungkal baru meh tu tuan. Tuat lada agi baka tegil nya tuan. Ti baka dapat agi baka suba. Rindu meh bekebun tuan. Tu ni gaya tu. Nyu kena datai endur bekebun tuan. Enda nemu lah engka laban tu kali keterubah iya tuan. Kali keterubah iya. Ti baka anu nya tuan selalu engka enda iya ke tuan ni. Nya tadi tapak kaki nyu berasai gatal tuan. Kaki ku dua iti patung nya macam baka ke ke kering-kering tuan. Ka kejang-kejang dua iti patung ku nya. Mansang kitu meh ok lah tuan. Ka pulai lagi enda nemu lah. Pengelelak pulai laban jalai tu udu bela jai tuan. Repa nadai peda batang jalai. Baka te ngerembang kitai tuan. Batang jalai nya mayuh kayu udah melintang rebah ari baruh nya tadi tuan. Pulai lagi enggai ku duai ngah tu ngah jalai asal jalai tu jalai jalai kebun lama ku suba tu tuan tengah nya tadi. Uhh jalai kebun lama. Uhh langkau nya lebih buruk tuan nyau tepan rumput sida perabung tuan tuan. Kasih meda langkau tuan. Uhh kasih meda langkau tu baru pulai ari atas tadi tuan. Kami duai anak ku ke atas din tadi ngempat ngempat akar ke niki ngagai puchok rian tuan ke atas kami duai megang tuan sayau ke rian ti kama akar gelayan nya tuan jai meh tuan bulih mati rian laban nya dibalut te nya meh sidi kami duai nyanak tadi ke atas kin nya jerung ke atas ke jerung meda kuko meda rian ke atas kin tuan ratan lada tu aja merepa jalai ke baruh tadi laban nadai ulah tengah nadai tengah orang tuan nya alai nya repa. Kelia rindu meh bekebun ditu tuan bemalam kelia tuan nih. Bisi pait gaga ku suba tuan kami nyanak malam ditu tuan. Rindu tuan bisi ga empah lada kelia tuan kira bisi meh nya. Bisi ka ungkup lada 300 pun tuan nih. Tu belada tu kai nama ngasuh nyunan tu ulih agi tuan. Rega baja tu balat ne niki. Balat niki rega baja rachun benda nya. Agi pen lada kitai nan tu ulih dijaga kitai. Laban rachun indu utai tu kelalu mahal tuan. Ika ika manah nya ngasi tadi mahal meh tuan. Iya ke nya te ngachau lada indu utai ke enda tentu ulih bunuh nya tuan ngachau lada. Tu ngachau rumput pun baka nya tuan. Embar megang lada tu tekan nurun tuan. Ti utai te baka sida baja da rachun nya niki ngai nurun nya tuan. Niki belama. Nya penusah kitai menua tu ka belada. Bukai enggai belada ka. Agi pun siti jalai tu jai jauh tuan. Enda tentu ulih lawa kitai masa diau umur kitai udah meningkat tuan enda tentu ulih agi tu tuan. Ba tubuh kami maya agi rumpas tu pen jalai kitu ke bukit kitu lebih setengah jam tuan. Anang ku orang enda kala tuan jangka ku bisi sejam lebih jalai ke bukit tu agi kebun tiap tiap pagi lebuh maya kami tu bebuah lada mansau tadi. Bemalam kami tuan bemalam kami ngarang eh nya ngambi buah pia meli ngarang mayuh mayuh kerja ulih gaga kitai ti malam tuan. Tu dah nurun ke baruh pulai tuan ukui ku mandi tuan. Chelap ke nyamai mandi angat nyu ke kelah duai tadi sama pisa meh berebang ke babai. Datai da baruh tadi bisi nemu buah rian sigi tuan. Bai pulai ke uma mah. Ke bukit tu nadai buah rian sigi tuan pun mayuh rian tuai nadai bisi buah tuan. Uhh mupuk baru ku tuan mupuk dulu ku. Enda tetemu baru mupuk dulu ku ngadap ka buah tu nadai. Ngasaka ati bala nembiak meh tuan ngerega ti chun laban setimbang enggau penyauh endur alai ngambi tuan iya. Ukai ukai ka niki ka rega buah enda timbang timbang meh ngagai bala sida ke pemeli nya laban dunya bukit tu jauh jalai udah tusah tuan. Kena mupuk dulu ke tuan au. Bye bye ila betemu baru.